We mũĩmi wa Makueni na Kibwezi East kwa jumla ithyonthe nĩũmanyie vala ũtethyo waku ũtonya kuma na kwĩa kana ĩndĩ Green Life Crop Protection mena ũtethyo waku we mũĩmi kũnengelelya fertilizer. Mena fertilizer syĩ kĩvathũkany'o, fertilizer ta Lavender Total, Lavender Total kwa aĩmi ma sukuma, spinach, mbinda, manyanya, pilipili hoho na ndania. Ithyonthe nĩtwaĩle kwĩthwa twĩkwata ũtethyo. We mũĩmi wa syĩndũ isu naweta, ĩthĩwa ũikwata ũtethyo waku ndukanĩ ya Green Life Crop Protection, na ĩndĩ wĩthĩwa syĩndũ syaku yĩthĩwa yĩana nesa. Nakwĩa Lavender Total nĩnengaa mũmea waku vinya, na ĩkethĩwa ĩndĩ ĩyũkĩlya mũmea waku wĩ na vũũ wa kwĩana. Lavender Total. Hii ni dawa ambayo ni foliar, ambayo ni nzuri zaidi. Kitu ya kwanza tunaeleza wakulima kuhusu dawa inaitwa Lavender Total, ama foliar inaitwa Lavender Total, ni mbolea ambayo ilikuwa imeidhinishwa katika mradi wa KSEP. Wale walikuwa kwa mradi ya KSEP ya serikali. Ni foliar fertilizer ambayo ni complete, ndio sababu inaitwa Lavender Total. Iko na NPK ya 24 24 18, kumaanisha inaweza tumika across all stages ya mmea. Nakwĩa ĩndĩ Biodictionary Extra ĩndĩ ĩsu nĩ fertilizer wa kwĩthĩwa ĩndĩ aĩmi ithyonthe ma matunda ta masungwa, matimũ, maembe, mapavaĩ, mavela, matomoko na mavakato. Ithyonthe twaĩle ũtethekea Green Life Crop Protection, na nakwĩa ũsu nĩ fertilizer wa ũtethyo wa mũĩmi kuma kwa Green Life Crop Protection. Na ĩndĩ naasya ĩndĩ ve Vitoba, na ĩndĩ Vitoba Gold, ĩndĩ ĩsu nĩ kwa aĩmi onthe ma malenge, mongũ, matikitiki, na ĩndĩ thorn melon, kana katunda kala wĩthĩĩtwe ĩndĩ kaĩtwe.